Үтүө күнүнэн өссө төгүл бүгүҥҥү ырыа түһүлгэтин кыттыылаахтара уонна бүгүҥҥү тэрээһини көрө кэлбит көрөөччүлэр эһиэхэ улахан махтал. Отон бастатан туран бу бүгүҥҥү дьоро түгэни бэлэхтээбит тэрийээччилэргэ эмиэ бу былырыын биһиги баччаларга Саха театрыгар 100 миэстэлээх кыракый саалаҕа ыытан турардаахпыт, онно эмиэ үлэлэспитим кэлэммин. Онтон быйыл бу биир сыл ааспытын кэнниттэн бу улахан уораҕайга 600 тахса миэстэлээх улахан залга ыы-быччары толору киһи кэлэн, өссө кыттааччыларбыт таһымнара үрдээн, географията кэҥээн диэн тэрээһиннэрэ үчүгэйдик ааспытынан эҕэрдэлиибин. Онутан инникитин өссө сыл аайы бу күрэхтэһии хаҥыы кэҥии турарыгар баҕарабын. Онуттан салгыы мин бүгүҥҥү коллегаларым Владимир Семенович, Алексей Михайлов уонна Клавдий Бастыгын фамилияны кэстим, доҕорум фамилиятын. Бүгүҥҥү тэрээһин бастакы иккис үһүс миэстэтин туттарар миссиялаах турабыт. Кинилэр туттарыахтара, онон салҕыы микрофону биэрэбин жюри чилиэннэригэр.